Ya'ahowu ga'a. Ya'ahowu. Hadia so khömi mba'a wanasa gahe ba da'a ga'a? No ahori ta'unö gahe zi bolo bua andre khögu. So wö ga'a, mihene manö zinga nomo andre. Manuge gogo waya ba nihu, awai madala ba khönomo wöwö. Saohagölö ga'a he. Saohagölö. Haniha döi nonomö ba ga'a? Ina Wosi wö ga'a. Ina Nitunö döi nonogu wö ga'a. Hezo mi'otarai? Ma'onarai fasa moroi yöwö ga'a, ba numalö gami si tou ba da'ö. Ba wanofu-nofu, hadia so zamawafirö khöda ba mbanua andre? He ga'a Ina Wosi. Walau-lau ita tou ba waginaura andre. Abölö sökhi na möi ita yomo taiagö dalu zalo. Lö wö sa'ae ga'a Ina Nitunö. Ibalo-baloi ndra'aga ama nono andre, raya ba mbalö banua. He ha tabidi öda zi sara afo. Mendrua tö me awena örugi tanö khöma ba da'a. Ba ma zui anuzu dödöu we'amöi yomo ba nosio-sio. Bologö dödöu khögu ga'a Ina Wosi. Lö khögu ba nomo andre si bolo wua, ha si la'i-la'i manö. Ega daidanö ga'a nibadu. Ya, Ama Nitunö. So domeda yomo, si möi mangalu-ngalui firö. Hewisa dödöu na tabe'e khöra wirö andrö khöda si so ba kabu-kabu? Hana na tabe'e ba Ina Nitunö. Hiza'i, firö da'ö khöda, firö si no ta'otöigö. No. Ha'uga moguna khöu wirö ba ga'a? Mato 15 ngawua na tesöndra wö ga'a. Hezo halö khöu wirö soya sibai ba bö? Ha'uga na tobali ba garate ia andre. Firö da'a khöda wö ga'a. Firö si no mu'otöigö. Firö si falali tolo-tolo. Eluahania ga'a? Khöu moguna ma'ökhö, na inötö zi siŵa ngaluo dania, ba moguna khögu ba ndraono andre. Aega'a, arörö ita ba dalu nidanö. Ha'uga khö ndraono ua ba. Satawi sambua matua ba sambua alawe. Khögu göi ga'a, awai nibe ba dumaduma. Sara, dua, tölu. Awai futi khöu nono alawe da'ale. Lö fabetou ira ninania ya'i. Hulö-hulö ato rubua geu wö ga'a. Lö aröu moroi ba börönia. Lö ulahana wa fosi'ai khönia göi döinia andre, faböbö ba zikhalania. He ga'a, hezo ua toröi ami ba fasa? Tenga si'ai fasa wö ga'a, mutalu'i siraya dalu nidanoi. Na so ginötö ba mi'ai manörö-nörö ba wandru andre miyaŵa dania. Lau ba ga'a, falukha-lukha ita sa'atö. Börö lö miduhö-duhö ba ginora. I'ohe sa'atö duria towi-towi ba ga'a. Lö duhu utimbagö zalua baomo. Hiza'i, oya si'ai nungo nidanö ni'ötö. He ina, hakha leo amagu. Lau nogu ya ndra'aga ya'i. Fa'ema wangowaigu khö ga'agu Ama Bosi. Lau ga'a. Wa fataha ndra'aga mege ga'atalu. Arakhagö mafatutu nomo wanöröi ba Luaha Zaukhu, ba lö masöndra-söndra. Mangawuli gasi'ai wö ya'i mena'ö. Matörö wanasa gahema ba nomo si sambua da'ö. Haniha ndra niha da'ö ba Ina Bosi? Ina Nitunö wö ga'atalu, da'ö döi nononia. Hadia no tesöndra fefu zi 55 ya'ö? Noa wö ga'atalu, wa lö nihalönia mböli. Hewisa da'ö sa ba Ina Bosi? Hezo tasöndra zui dania wangali? Hana lö öbe manö mböli khöra mege? Lö itema wö ga'atalu, oya si'ai wö na'i nasa khöra. Ba no olifudo wö na'i, wa no ifa'ema wangowainia khöu. Fabude'ö zui Ina Bosi. Sindruhu ama. Tola na lö mo'eluaha khönia da'ö Ina Bosi. Lau. Alai na tobali fogati wirö da'ö li wö he. So. Andrö ngandrö-ngandrö. Ina böi alo bawangi fifu da'ö. Haniha khöda zi möi yaŵa? Zi möi yaŵa hezo ba ga'a? Saneu wöli. Tenga saneu ga'a. Sanöi. Fagölö manö ira, böi miröri tafakefe. Böi mifefegi do manö yaŵa ba da'a. Ami halö khöda geu galitö. He! Lö tela hadia manö ni'era'erau he. Itörö-törö manö tödögu nono alawe si möi ba nomo-nomo gabonga. No baga-baga. Alai ndra'ugö ga. Tenga tabali nada da'ö. Hele. Na horö misöndra noro mi'eu. Lö ulahana wa'alua manö föna hörögu nono alawe si möi ba nomo-nomo gabonga. Ah, no göna'ö. No ami tabu, mihalö noro mi'eu. wae. Fanega ina he. Hezo möi ami ba nogu? Möiga molangi ira Erni, Yanti foma Selfi wö ina. Lau ba nogu, hezo molangi ami? Hezo nasa na tenga ba nasi to'ölö, möiga molangi ba döla Maira. Alio khö ma'ifu. Böi mi'oya-oya manö khömi misa he. Lau ina. Gae. Lau. Alonga, ayo, ayo, bagabe. Sangawuli furi. Irugi öfa le tödöla Nitunö. Lau angowalu. Te ya'ia wö da'ö Nitunö. Ufaigi barö da'a, itörö-törö manö fönau ono alawe, noa inö wa'asiga-sigau. No so bai so fönada wö sa'ae da'ö. Atulö wö sa'ae da'ö Nitunö. Hiza, lö sugi lö sanana baora, ba lö esu ani ba wulaŵa. Böi baloi wa'ahuwu abu mbeweu. He Maya. Baloi wö nakhi. Ah, ya'ugö ga hana? So ginötömö ma'ifu. Abasai norogu andre wö. Takha ululi wa me tou ba mai. Ma la'ila ita sanaro lala ga ba labalingada dania. Lere ila ba banua ba. So zi tola ba so zi tebai. Lö salania wö Maya. Öböi si lö sökhi nifaluada. Hawa lö tougö zikolamö? Lö awö-awö ninada ba kabu, i'otarai manö wangai gaena ya'andre. Hana zumaigö manufu'ö. Ero na'ugömi wö Maya, awai halöŵögu, ha moligi-ligi döfi ba mbanua. Ero utarua hörögu ba zi sambua haga, ba ataya manö, lö irai manaro oföna hörögu. Na ödozigö wamaigi döfi soyaga, ba atulö niŵa'ömö, andrö na öfaigi sakali tö, faigi zabölö atarö hagania, si mane madala ia ba da'ö, ya faduhu dödöu niŵa'ögu andre, lö fa'atayania. Hewisa na si fao khögu andre madala da'ö, ogabözi we'asonia. Ökea-kea manö khöda he. Hezo duhu öbali'ö gaesata dalu-dalu gitö bako. Ha zangila bale. Ara nihö'ö alio na nikea'ö. Enoa ga, fazaŵa norogu, bongi. So zi tebai uröi, me fabali ita, lau ma'iki ita, lau fara. Tötöna, irö'ö ia ba dödöu. Hayai dödögu no toröi khöu samösa. Lö taya. He ga aina Nitunö. No egebua khö ndraono andrö. Harumani lö fangowalu zamoso. No so ba dödö wö ina Rogu. Ba lö manö kawa-kawa si möi yomo. So me ha'uga bongi no andrö niha si möi ba nomo sangalui-ngalui firö. Ba na ufaigi-faigi, Tenga si fagölö ehomo khöda. He ga'a, böi otötö zi lö omöila. Böi öfoi zi lö dumaduma. Böi ata'ufi wanörö lala kawokawo. Lö duhu lö hadöi so naha-naha gahe. Lau ba akhigu Ina Rudi, tabe'e dalida wa'omasi nama. He ama Nitunö. Ya'e khöda ndraono andre datölu no fagölögölö manö. Na ufaigi-faigi ita andre, tedou ndröfi awuwu wa'abölö. Manga-manga na ita Nitunö. Gasa-gasa wa'abölöda andre mena'ö, hewisa na tafa'ötö samösa. Ba hadia tabe ba ina Nitunö? Aoha gölö dödö ba no ambö fa'abölö nösi. Hiza wöna'i, wirö si no ta'owolo-woloi barö zi lalö, tenga itugu tedou. Yaŵara olifu'ö me ha'uga bongi no andrö nibe'eda khö ndra ina Wosi. Tenga wö ni'amawa da'ö. Ha wa'ara moguna khöda ba si so sa'ae da'ö. No uŵa'ö khönia, wa firö da'ö khöda, firö si no mu'otöigö. Hewisa wö'i na tatandraigö tabe'e li khöra, me ufaigi-faigi nono alawe da'ö no bakha-bakha. Ya'aloha khöu ina Nitunö, hadia sa'ae wa lö kaonido me luo da'ö? No ukhaigö wö saligu me luo da'ö. Ba lö u'ila ina i'ila göi wa haligu andrö ina Mbosi. Umane, fa'ema wangowaigu khö ga'au ama Mbosi he, na ha wa'ara, möiga manörö ba nomo. Ba itema ligu, lö muduhö ba ginora. Hadia no sofu khö Nitunö aolo dödönia ba na lö'ö? Ha ba zomasi ia sa'ae nono alawe da'ö. Na ufaigi-faigi ba mbanua andre, samösa lö si mane ya'ia andrö. Ba na duhu da'ö ina Nitunö ba hawara möi'ö. Oi khö ndra Nitunö bale. No tatu sa'ae da'ö. He Nitunö, ae awö ninau miraya ba dalu nidanoi nogu, ba wanga'i firö nifalali no me ha'uga bongi. Hana wa tenga ya'ira manö zi möi ba da'a ba ama? So darösa ninau tanö bö'ö nogu. Hana wa so ami ba ga'a ina Nitunö? Hadia duria? Turia si sökhi manö wö. He ga'a ina Mbosi. Hadia no öfa'ema wangowaigu no ua khö ga'agu ama Mbosi ba lö? No awö ga'a, saohagölö iŵa'ö. Ba inönö nasa wehedenia, wangowai wamakhai si tenga bö'ö. Sambalö tö ua ga'a, lö manö nisöndrama wangali wirö no me ha'uga bongi khöu. Lö salania wö ga'a ina Mbosi akha ua so ba da'ö. Da'ö wa so ndra'aga. Ya'e wö'i niŵa'ö dödöma andre ama Nitunö. Hadia mena'ö na öbali'ö onou ndraono andre mato zamösa? Hadia zala ia andrö ba ina Nitunö? Hiza'i, oi lö si tama ndraono andre khöda ba zekola. Ahonohono dödöda me na ia andrö, sa'ae fafo'omöda khöra. He ina, faigi luo dama dania aekhu deu, ikha möi ita molö ba lawa. Ma'ifu tö ya'ia andre nogu. Itatö ya'i kese-kese mandre inau ina Mbosi. Lau ba ga'ina Nitunö, igamö-gamö ita inötö. Lö ube khöu gangetula ma'ökhö. Sabalö sa'atö falukha-lukha manö ita andre. Lau ba ina Mbosi, tenga si'ai nifanaba akhe ia andrö. Tataba ya'i ba ta'edogö mbu'u. Hezo ginötö dania ba da'ö ia. Tamane wö'i, na omasi ami domemi, ba mifofanö ira. Hezo ua khöu na Mambosi faoma Fobosi ba. Na Mambosi, ba no möi ia ba gödo. Ba na Fobosi, iza ia si sa fahape-hape. Lau bale, mabua gahema wö. Na soroi ba dödö ba mondröndrö, ba na soroi ba mbewe ba morere. Ma dania italui ami inötö. Saohagölö ga. Saohagölö. Hana wa so ndra inagu da'ö ba ina? Möi ira manörö-nörö wonogu. No irugi tanö khöda mege ba nomo andre ina Nitunö. No fao khönia göi nononia ono matua sia'a Nitunö. Ba no faigi-faigi zi kala nono matua andrö khönia, lö faehu ira liweö andrö khöda. Hezo manö wa duhu tefabu'u ira zinali gai wewe ba ina Mbosi. No ufabu'u khö Liwia me hauga bongi no. Wanohugö sekolania ba Medan. Yaŵara uwuwu furi zi no tobali tötönafönia. Oi si tebai nisu'a wa'ebolo danö wö ga'atalu, ba he göi wa'alaŵa mbanua. Hana wa ta'ila-ila wa'auri niha tou ba gulidanö andre. Tenga zi lö omasido na itohugö zekola andrö khöda Liwia. Wa ufatunö khöu ia andre, me no urasoi wa'asökhi gamuata nina Nitunö barö-barö da'a. Böi asogö khöda zi lö irai tatötöna ina Mbosi. Ombakha'ö khöra wa lö nasa irugi inötö khö nonoda andrö wemöi umöno. Angeraigö ua bale. Hadia no mi'angeraigö nösi dödömi andre ba ama? Khöda-khöda zui mangawuli furi wö dania he. Tenga sa ufatimbaisi wa'omasimi khögu. Hadia ia na tobali ia abula dödömi ba zi möi föna andre dania? Ha sa'atö samuza ia ba wa'aurida andre nogu. Ai fate'ötö ndra'ugö, ba atö darua tö noro dödöma. Ba te'ufaigi nogu, lö anifi danö ni'ezagöda. Böi ohe ia ba nilahörö, Ama. Yaŵara nungo nidanö na laulökhö ba ongo'ö sa'atö. Ha wa ta'ila'ila hadia zalua mahemolu ba nogu. Andrö fatua lö ogo'ö ia, ta'ötö zi tola ta'ötö. Böi faoma tatahigö nawöda ba zi mane da'a wa'omo. No ö'ila me haoga bongi no, me möi ita ba dalu nidanoi. Ba te'anihe ndra'ugö ba mbanua andre nogu. Latehe latörö lala si salito moroi mangawuli furi. Mitöngöni wa no irai ilingaigö khömi. Ena'ö samuza ma'ökhö dania böi tokea dödömi. Hana wa no sigasiga khöu manu da'ö ba ga'atalö? Hezo ihalö ia bale, na tenga si mane so khö ya'ia. Ina Bosi, hadia ni'ou khögu mowino andrö? Lö aboto sa'ae ba dödögu. No dödörö födo me fawu'ö mowino. Itörötörö manö tödögu we'amöi nina nitunö no me hoga bongi wö ga'atalö. Si manö sanangi nihohoi luaha wö Ina Bosi. Omuhokha mbörö buda na itörö ita. Hana ötahö si'ai nirasoigu andre ba ga'atalö? Hadia no fatema dödöu we'amöi nina nitunö no me hoga bongi? U'angeraigö wa'auri liwö andre khöda dania ba danö wö Ina Bosi. Töinia nono alawe si lö irai manörö börö ndru'u. Aefa da'ö, hadia lö anehe ndra'ugö lala nitörö na so zi möi khöda? I'onarai manö ba dalifusö, ofeta ba zi tenga bö'ö. Mendrua manö sa ndra fala'osagu. Oi, ha sa gabe'e rangorango. Hana ba Ina Bosi. Hewisa wamaigimö mö fa'abölö gafira? Hadia lö mo'omo ira mö dania na alua? Hadia lö itörötörö tödöu wirö si falali tolo-tolo no me hoga bongi? Hadia tola ösulöni ia andrö faoma ana'a? Te'u'ö tödögu, da'ö mböwö si tefahowu'ö ba gulidanö andre. Si mane wö ida'a, Ina Mbosi. Na da'ö zi tobali solohe fa'ohahau dödö khöu, lö u'otahögö, ba lö göi u'erogö. Agö khöda föna. Ya'ahowu yomo. Ya'ahowu, haniha da'ö? Ya'o da'a ga Ama Nitunö. Ayo. Tenga hadia ia wa so dowö ga'a. Ya'e khöda ndraono andre, me hungga bongi ba no fabewe nahiu Ina Nitunö khö Nina Mbosi raya ba dalu nidanoi. Ba da'ö wa rugi tanö khömi ba da'a, ba wanuhugö bude-bude nahimö andre. Hana wa fatiba da'ö, Bakhi? Ba na si manö ba ga'a, hadia molala ndra'ugö ba zi tanö owi ngaluo Migu ya'ö? Lau, Bakhigu. Ba si manö ba ga'a, ulau mofanö. Lau. He Ama, no so gangowakhata moroi ba Medan, wa lö ara tö latema'ö zanongugö sekola sebua. Lau ba nogu, akha irongo-rongo inau ba ga'ofu bosi. Ina Mbosi. Efa Bosi, me ba da'a. Ya'e niŵa'ö Liwia andre, Ina Mbosi. No teboka wanema'ö sekola sebua ba Medan. Ba ya ndra'ugö Fa Bosi. Hewisa ia andre mena? Lau ba nogu, lö salania da'ö. Hiza'i ba ginötö si so ya'ita andre, tenga sibai sekola zamönökhi soguna ba nomo. Hana wa no fabö'ö mene-menemi khögu? Ya'ami zango'ö khögu me hoga bongi, na no tamat dania ndra'odo SMA, utohugö kuliah ba Medan. Eluaha li ninamö wö nogu. Hadia na ögamö-gamöi lawu'u si tebai gokhöi? Me hoga bongi no, ba no matema huhuo moroi ba luaha Zaufu. Ba te'öila-ila ya'i, me mitema wirö si tobali famabö'ö. Si lö ibe dödögu wö seuo da'ö fefu. Tenga fe'amöi nihalö nigoi dödögu iada'a. Hewisa ena mulakhömi ami ba fasandre? So nonomi si no misekola ba Medan. Atulö ba da'ö nogu. Ba ya ga'ofo bosi ba da'a. Ba zi lö ara tö, ba mofanö göi ia ba Jakarta. Lö duhu daro-daro manö ami arö ba ngaima. Heŵa'ae alawa zikola dania nogu. Ba lö duhu wa lö öhundragö nifotöi fi'amöi umönö andrö. Ha börö ya'ia me alio zi so bakha ba dödöma andre. Börö no anehe ndra'ugö nono matua da'ö me hoga bongi wa nogu. Me möi ira ba da'a wamaigi ya'ugö. Ba lö aila ita zi khala nono matua da'ö. Mihaogö wo'angeraigö, u'ombakha'ö khömi, lö omasido. Tebai tasalaikö lala wangerania ba da'ö. Hulö ya'ami za'uma'ö khönia me hoga bongi, we'amöi kuliah. Ba mi'o'ö da'a zui, möi nihalö. Hegi na ya'o ba zi ma da'ö, lö duhu lafökhö dödögu. Inau manö wa me hoga bongi da'a Fabusi. Lawa'ö khönia ba wolifirö, ba no ihalö wirö si falali tolo-tolo. Hana wa ötahigödo ba da'ö ba Ama Bosi? Ha samatunö ndra'odo khöu me hoga bongi, wa firö da'ö firö si no motöi khöra, ba lö fökhö na tafuli ia andrö khöra. Tenua khönia da'ö, mi'angeraigö i'ila lolo wa'aurinia me fönada andre. Ya'o ma Gutalu. Ya'o nogu. Hana wa tohare? Wangombakha khöu ma Gutalu. Wa tohare ndra ma Gutalu Ama Weni ma'emolu. Oh, hadia ya? Ya'o ma Gutalu. Lau ba. Mangalulido he. Lau nogu. Ya'o ba lala, eh. Wa tohare ndra'odo andre Ama Bosi, börö mbude-bude nina nitunö khö nina Mbosi me hoga bongi. Ba hadia so khömi wahasara dödö? Ya'odo zi tobali si'o, ma zui si so föna ba huhuo da'a. Duhu wa da'a Ama Weni. No mahalö khöma wahasara dödö yomo. Hiza'i. Andrö na lamane-mane sato me föna, mege'ege dödö zi lö talifusö. Sakuku mena'ö nasa zaku, ba lö duhu talu-talagu. So sa dania gagu mafatema, da'ö zanema-nema limö sa'ae. Tabadu idanö ga? Lau. Tenga hadia wa'ofakaunia ndra'ugö gagu mafatema. Me ha'uga bongi no andrö, so mena'ö zomasi mamakhai tanömö zi sökhi khöda ba da'a. Ya'ia da'ö, ira ama nitunö moroi ba luaha Zauku. Hadia zala da'ö ba Ama Mbosi? Hadia no hasara dödömi yomo ba nomo? Börö me no hasara dödöda wa'e ga, da'ö wa ufatunö khömö. Lau ba Ama Mbosi, lö duhu tola ta'etuha darua ita, ya. So nasa darua tö nakhida ama wurugö ba fondragu. Lau. Lau. Em. Adao. Adao. Ama wurugö ba ya'ugö fondraru. Da'ö wa ifakaoni ita Ama Mbosi andre. No möi ba nomo andre ga'ada Ama Weni ba wanofu mbua wahasara dödöda. Lö fatimba khöda na möi ira ba da'a tomeda khö Ama Mbosi. Hana wa fatimba khöda da'ö ba gasa? Ahonohono dödöda. Hawa'e ya'i, ha'uga tawö khöra zoguna. Eluahania, ha wa'ebua, ba ha wa'ide-ide. No tehegö ita andre ba ono mbalugu. He ba nöri, töra-töra sa'ae bakha ba mbanua andre. Lö biniösö khöda ia andre na alua khöda zi mane-mane da'a. Ya'ia da'ö, 40 wasa zilo mbawi, 500 rufia wirö, 30 yuta garate, 12 fiku böra. Hulö da'ö zi tobali fo'omöra, na la'o'ou zui gohitö dödöra. Ya'ahowu. Mangawuli ami? Noa. Si mane Ama Nitunö, no ufa'ema wehedemö khö Nama Mbosi. Ba imane wanema ligu, lö fatimbasa khöra. Hiza'i, böi fo'awi'awi lahagu. No tetanö mbörö, ba no toröi hogu, ba no manawa-nawa todalu. Böi busi dödöu Ama Weni. Imane ba gamandrö zatua, fatula saukhu, fatutue samara'u. Nifowusi wowalösu, nifakifu hörö. Tohugö halöŵö. Ya'ahowu Maya. Ya'ahowu ga, zo tarai. Moroi mana ba akhe, töinia manö nono matö si fa'öna ohitö dödö. Da'efa-efa ba mbalö halöŵö. Atulö sa da'ö gae, hadia no oroma zikhalania ya? Ah, no so ia fönagu ya'e. Ya'o zi khö da'ö gae. He Maya, ikha möi ita fa'ogömi he. Lau ga, maemolu tatohugö zui e. Hadia niŵa'ö Nitunö khöu ba hi'u? Galö-galö dödö wö ga, masi-masi ia khögu. Hewisa dödö ba zi mane da'ö ba? I'oya'ö khöu, no möi ira wamaigi niha si raya ba dalu idanoi. Itobali ndra'ugö samangiwa tödönia. Hana wö taigudu ba da'ö ba ga'a? Ya'ia sa zogadu-gadu ya'o. Na ya'o ba zi mane-mane da'ö tiba-tiba ko'e ahe. Ah, i'oya'ö khöu, noa, tabu. So si bakha-bakhama. Hele wi'ö, oso wale, mörö-mörö manö. So niŵa'ögu hoso ata. Hadia sindruhu nirongo-rongogu andrö? Hadia bale. Na örongo-rongo manö, na öila-ila manö. Böi dou-dou. Hewisa wa udou khöu da'ö bale? Öbali'ö do fofu silafi ya'ö. Nirongogu, so do ba döla afea, luha bakha wawa'o, ba sandrari no möi milo. Ba gana'i da'ö. So wangöna na so nemane, so wiga na olofa. Ba lö nasa i'usu di'awa. Ya'ia wa sa da'ö, hiza i, hena-henaigö nikhumö. Sonoro gitö baku he. Lö duhu wa'alua khöra da'ö wö Yanti. Hadia sinangea khögu we'amöi ba burafe andrö? Na duhu la'o'o zui huo da'ö ndra amagu, aboto si'ai bakha ba dödögu, wa lö fa'omasira khögu. Hadia nifaluara na no mido sikola ba Medan ba? Nitörö ngawuawira wö Liwiö, si tebai bagö ia fa'omasi. No wöi da'ö, tabu wöi. Biar ta'ohahau wangira-ngirada. Da'ö wa'ae ni'andröda khö famaritane. Ina lahaogö jurusan resto khöda ba idanoi. Enggak mana lo, gae. Lau, mihaogö ba lala, eh. Hiza na so molö, moto ba hania mbanua. Hesi miyöu, ba hesi miraya. Lö fa'asökhi-sökhi dödögu Ama Nitunö. Itugu ahatö ginötö, itugu lö ikhamö fangera-ngeragu. Börö wa'erege dödöu wohalöŵö wö da'ö Ina Nitunö. Andrö na mangawuli'ö yomo moroi ba mbalö halöŵö, oya öbadu ina nösafusi. Böi u'ahole'ö bale. Hadia nihole'ögu bale? Me no öbörötaigö ba ha ni'ozui. He ahori gulitö si so ba lowu, he ahori mbawi so ba rögölö. Ba uŵa'ö tödögu, fa'oya kabu si so khöda, lö fa'ahori. Ai laböhö mangawuli furi. Ni'angeraigögu, fa'auri nitunö khöda miföna andre. Ta'angeraigö wa'aurida ya'ia andre Ina Nitunö. He ba zi ma'ökhö da'a. Akha ama zo'angeraigö sa'ae fa'aurida mahemolu. Tenua khönia da'ö wamatunö ya'ia. Iza deu, mangawuli ita. Lö manö u'ila mörö ba zi hauga bongi da'a, Ina Mbosi. Hana, hadia zi so ba dödöu ba Ama Mbosi? Ya'odo ama, lö ara tö mofanö ba Jakarta, wonogö kuliagu. Na famegi ua khömi zi no tehöhö andre, sökhi na mifuli mangeraigö ia. Mi'afösita ndra'odo ma'ifu ba ama, he ya'ugö ina. Akha ya'odo zamili zinangea tabaligu. No sa'atö föna mitörö ia si mane da'a. Aekhu-aekhu khöda sa'atö woroso ya'ia dania. Hewisa lalada wangawuli furi ba nogu? Tenga niha si lö sökhi ni'ondrasimö andrö. No u'ila me hauga bongi no andrö, me möi ita wangai firö ba nomora. Ba fefu ira zi sambua ösi nomo da'ö, oi niha si sökhi böwö ira. Si mane wö'i. So sambua tö lala wangera-ngeragu. Ta'ebua'ö ta'andrö khöra mböwö. Hezo manö duhu khöu da'ö ba Ama Mbosi? Hadia lö aela'ö ba niha sato si no mamondrongo huhuo da'a? Lö lala si lö lua-lua. Akha ukaoni nakhida fondraro mahemolu. Ya'ahowu, Bos. Ya'ahowu. Hena malö. Stop bafas. Ai, malö ita oksigen. Hana urongo-rongo mofanö ba Jakarta ba wotou'ö kuliahmö. So zui wa'awuwu ginötö wa'okafui. Hana, hadia börö? So zamaginia khö nakhida liwö barö minggu da'a. Hewisa da'ö khöu? Hadia, lö a'ozu itou'ö kuliahnia ba Medan, ba? Da'ö wa'ae noro dödögu andre. Ma'ifu lö fatehe dödö nakhida andrö, labe'a nihalö, fatua lö awösi kuliahnia. Hezo moroi nono matua si möi mege ya'ia? Moroi si öbolo hazau. Alai, Amada. Hewisa lafatawi ira garamba ba retia. La, ba halawö ira satuada khömö. Da'ö ae zi lö aboto ba dödögu ndra satuada andrö. Lafasao nonora ba wanumana. Ha börö lakhömi ba zi mama'ökhö. Lö lafaduligö wöna'i, omasi nakhi daliwi'ö malö. Na si manö, ötuhi mbalö. Ah. Ata'uda. Lö duhu tasawöigö tola zatuada. Fabö'ö ira na'ekhu ba zi mane-mane ba safu bosi. Eluahalimö? Fahuhuosi khö namau ba zi darua ami. Lau bale. Me dua fasa. Lau, ba si manö tamabudu ba nomo kö. Edek lau. Oh. Wa ufakaoni'ö ndra'ugö higu. Ifuli ahakhö dödögu nono Daliwi'ö andrö. Hadia iso ba dödöu ba gatal? Ya'ugö zangila lala halöŵöu. Hewisa ena'ö awuwu ira furi. Hadia lö fatimba khöu, na tadou'ö gana'a, töra-töra sa'ae wondra'u danga dalifusö. Ufakifu hörögu, ba uduhö tögi delengagu. Sinangea khömi da'ö. Lö utimbagö ni'andröu gatalu. Hiza i dania, böi timbagö hadia so ba dödögu. Nitörö da'io, ba itörö gahe. Lö ufatö harou. Khöu gölöra si no utema na awuwu ira furi. Ba hewisa na lafalawusi ni'andröda andre ba gatalu? Hadia zi tobali tanömögu ba da'ö? Fefu gana'a si tedou, ba da'ö zi numalö ba mbola mbagou. Hadia te'ai ölului wangeta ya'o ba ngarö-ngarö dödögu andre? Masiwa'ö dödögu ena'ö tobali dania danö. Böi uŵa'ö da'ö khigu. Heŵa'ae lö romba zi khala mbawagu. Bakha ba dödögu, lö niha si manö ba zalo no so khönia dufu. Tödögu sa'atö khöu higu. Ba tela samösa ndra satuada. Khöra so gangetula. He ha sambua lala fangera-ngera linge khöra. Mifatunö khögu amada. Wa i'angeragö lala ena'ö tewuwu ira furi. Utötöna si'ai, oya ia ba wangera-ngera. Faduhu dödögu wa ane'e dania ndra'ugö hadia zalua khögu na no a'ozu wa'u da'a. Lau ba higu. Ya'ahowu Gasa Fe. Ya'ahowu. Hadia lö möi ba? Oh, gara-gara zeni da'ö. Tenga hadia wa so do Gasa Fe. Mahemolu, tohare zanofu mböwö khö Gadatalu Ama Bosi. La, hewisa tebai si mane da'ö? Na si so ba dödögu fondraru, andrö zinemau, ba u'andrö zinemagu. Lau. Ba hadia zi tobali sumangegu ba zi mane andrö ba Gasa Fe? Ya'o manö ne ba lö sangowalu. Fondra'u danga dalifusö. Ba möi tema na la'afönu naha mbagogu. Ha wa'ebua garate ba ha wa'oya wirö dödö ba Gasa Fe? Ah, ya wara si fohöndrögu ba da'ö. Hadia na ime ya'ugö zasi mamadögö-dögö böi Lewi andrö me ideide. La, hewisa na lö itehegö ni'andröda da'ö dania Gadatalu Ama Bosi? Dudugu khöra na rega-rega na falöŵa. Abe'e dödögu ndra'o Gasa Fe. Eh, sabata ua. Hadia zi tobali zinangea möi khöu ba zi mane da'ö? Ah, ömö ga'ada Ama Bosi me mangowalu ia. Aoga fakhe sa'ae. Ba lö ifuli-fuli khögu kefe da'ö. Irege owalusö Lewi andrö khönia. Akha mo'okhöta ia andrö, ba lö irai urasoi hewisa nifotöi fa'atalifusöta. Oroma ena'ö na edöna dödönia wanguma'ö kefe da'ö khögu. Wa no ifuli me inötö aekhu ba wökhö ga'aŵila alawe. Örongo ba ö'ila dania na i'orudu göi. Lö utema na tenga öfa kali wa'ebua börö gefegu khönia. Hadia zangewa dödöu ba da'ö ba Lewio? Arahagö dozi ita ono alawe. Tatörö lala si mane da'ö dania. Ya'ami dania numalö föna. Ba ha ya'o zi toröi moroi furi. Inönö nasa ba zi sagötö fa'ebuagu andre, lö irai uhondragö börö hafea. So samösania zowua-wua ba zogömi-gömi. Falukha ia haga, lö aröu ba zingania. Böi abölökö'ö wofanö, ena'ö lö italui ndra'ugö hagania. Böi göi da'ida'i'ö, ena'ö lö ilalöi ndra'ugö. Go'ö manö haga da'ö, ena'ö sagötö ba wowua-wuamö, lö ikhamöi'ö faogömi. Lö nasa ikhamöi tödögu ba da'ö, Selfi. I'otarai manö ba wondrino, mendrua manö wangai wulu gowi misa ba danö. Lö u'ila ube wangera-ngera khöu, Lewio. Fa'e'usegö itö dödömi darua me ka Erni. Be khönia sa wa fangera-ngera Erni. Na ya'o sa, Lewio. Ugo'ö manö haga niŵa'ö Silvino mege andrö. Böi ua ambö fangera-ngerau. He na moloi sikola sebua, ba lö duhu börötaigö ba hogu. Si manö göi we'amöi ba danö andrö. Nifomaha-maha ba zi ero sambua ba lö halöŵö. Lö si faguru nono ba dalu ninania. Angawuli ba nomo wöi. Ohe ba wangandrö. Gofu hadia manö zalua fönau. Lau bale, fabali ita. U'andrö si'ai khömi, böi mitibaigödo na tohare manö ndra'o ba ngaimi. Ya'ahowu, Yomo. Ya'ahowu. Ya'ahowu, Ama. Ya'ahowu. Midadao, eh? Lau. Wa tohare ndra'aga andre Ama Fatema, ba wanofu huo danö me hoga bongi. Lö ma'ila matahö dödö manu si lö wöfölö. Tatu sa'atö no mihalö khömi wa'asara dödö. Ba ha samondrondrongo ndra'aga. Lau Ama Weni, si no hasara dödöma ba nomo andre, ya'ia da'ö 40 wasazilo mbawi, 500 rufia wirö, 30 yuta garate, 12 wiku böra. Lö ta'ila ta'etö ma'ökhö andre, me no oya zangokhögö ya'ia. Ba tamane Ama Fatema, na si mane da'ö gangetulami, lö u'ila utema wehedemi ma'ökhö. Akha ufatunö zi no miŵa'ö khö nakhigu Ama Nitunö. Awara ginötö dania ba mafuriga ba da'e. Lau. No möi öfaigi khöda geu ba banua. No wöi na wuruga. Da'ö ni'era'eraigu andre. No aozo latema huhuo da'ö ira ga'ada mabosi moroi ba Luaha Zaugu. Saekhu khöda na nonoda andrö Liwio. Ba hana urongo me hauga bongi, lafatenge ia kulia ba Medan. Si lö aozo sedai na wurugu. No la'etu'ö webua böwö. Alai ae ira ndra ga'ada andrö. Ba hadia fatehe dödö Liwia? Fatehe lö fatehe dödö na no latema ira ga'ada mabosi ngawalö garate. Ba lö duhu ifanara-nara ia sa'ae. Mafadunö-dunö me hauga bongi ira khida fondraru ba lafo. Ada zi tobali gömö ga'ada andrö khöda. Ba mafolagö dania fefu da'ö na inötö i'owuloi ita si fatalifusö. Inötö iada'a, ba tenga inötö meföna wöga'a. Hana, ba lö fa'ahakhö dödömi khö Liwia andrö dania na no fawalöŵa. Ero mi'otoigö zi sambua bosi. No amaedola minönö khönia noro ba dete galisi. Samuza ma'ökhö, fa'udu ira ba nomo. Ha börö wa'ambö gölöra ba wamu'afo'ömö. Ba hadia lö aila ita, na möi ira manörö khöda, lö molohe löwö-löwö ira. Oi lalania fefu nitöröma wöi na worogö. Na lö göi ma'otoigö, ba saekhu tozu mange dalifusö na aekhu ia tou ba narö gare. Sara wongi lö u'ila mörö ha börö huhuo dakhö khigu. Akha ataya ziazai tuturu, moroi ikhao ziazai gokhö. Awai ni'ogu khöu, tawuwu ita furi ba halöŵö da'a. Ha wa öfangiwa dödögu ba Ama Weni. I'onarai me möido khöra si föföna. Ofeta manö ba gafuriata andre me hauga bongi. Tebulö-bulö manö wosalira. Tenga sanolo ya'odo ndra'ugö andre Ama Weni. Hadia wökhöu wama'ema-ema khöra huhuo si no ta'etu'ö yomo ba nomo andre? Tenga ufato wa'erege dödögu khöma andre khögu. Börö me no onogu nonomö andre, afökhö khögu zafökhö khöra dania na no aefa walöŵa. Na sindruhu ösi dödöu wehedemö andrö khögu, ba böi faru'u dödögu wangawuli furi. No amaedola zi no ailasi ndra'o ba mbanua andre, na si mane da'ö lala wangerangerau. Na lö bologö waheagö, ba no ubu'u no ulögölögö. Ba na no bologö waheagö, hulö tölai nitefa'ö. He tölögu, he terigawa, ha ba zalua. He Ama Nitu. Böi tangaligu sa'ae. Na lö agö föna, u'alui niha bö'ö. Aoyo, mi'angeraigö wa'asatuada, he. Bologö dödöu khögu. Hai ndra'ugö ro'i ta andre. Haniha nasa zabe'e dödögu baero ndra'ugö? Tetehegö nasa khöda ginötö ba wangasogö böwö ni'andröra andrö. Ha wa lö nange-nangeu barö da'a ba Liwio. Mofökhö ya'ö ba. Hadia iba lö? Ulau moloi ba Medan wa. Hana? Lafasoda we'amöi manö ira satuagu, ba lö khömi fangera-ngeragu. Na si manö lö tohugö kuliah ya'ö. Bologö dödöu. Lö u'ila wa si mane da'a zalua. Hulö zi manga mbua zi malakam. Abua wangotahögö ba afökha wangerogö. Si mane si'ai da'a zalua khögu me lo no. Andrö aewa si mane da'a lala nitörögu ofeta ma'ökhö. Lö u'ila hezo moroi ba hewisa zi khalania ba tohare manö ira labali'ö dongagu. Ba öila me tohare nono matua da'ö, ba onali uböröni tou gahenia, ba na tola wöna'i uhawui ai danö lada. Ba no sara wangali ya waga, si mane nikhoi dödömö. Hulö si'ai we'aso ndröfi, ataya sabua, ba tohare 1000. Terara dödögu. Ba halawö ira satuada khöu. Awena si'ai me lo da'ö, hulö zi lö ya'ira föna hörögu, mofönu ira khögu sabölö-bölö. Me lo masido khöra nono matua da'ö. Ba gafuriata sa'ae, ba la'omanö gangetulagu. Lau waga, da utaraigö göi zi mane da'ö khöra satuagu. Böi ata'u ndra'ugö. Ya'odo u'andrö dania si lö faröi ba dakerao, heŵa'ae ia fa'abu dödö. He Ama, ufaifaigi wa'aurida ba zi hauga bongi andre, si fagoigoi ba dalu nidanö. Ero na ta'undragö ba manefe khöda. Ero na ta'ila niha ba mamiza ita. Böi migogo'ö fefu mböwö niŵa'öra andrö. Mifaigi zi lö tosasa ita. Hana, lö niha ba wanua bö'ö sa'ae? Lö duhu mangawuli furi hu'u da'a wönogu. Ö'angeraigö wi'i, zi otahalö fefu zo'ambötania. Lö irugi fangera-ngeragu sa'ae. Na edöna dödömi wanohugö ia, mi'alui samösa. Oya ia ngarö-ngarö dödönia wö Ama. Sambua ösi nomo ita, ta'o'ö afua wangeraigö böwö da'a khöra. Noa, böi mi'angeraigö sa'ae. Uŵa'ö khömi, utehe numana moroi lagu ba mbanua andre. Oi si tebai mi'oligö wehede da'ö khö namami wönogu. Fagölö manö ira minönö noro dödöma. No sambua ni'o'öfa numalö gölöda khöra wö. Hezo manö duhu mangawuli furi khömi da'ö. Ya'ami wö göi ina. No nasa uŵa'ö khömi me hauga bongi wa tenga sinangea khöda. Ba mibali manö fehede ndraono wehedegu. Duhu wa'ae da'ö nogu, ba hana ha'ökhö sökhi. Awai zi tobali tana khöma nogu. Hala khömi nösi nomoda andre. Börö ya'ela khömi andre wö ina, ba aekhu ita ba wa'alumana. Ba hana tenga ya'odo zolui fefu da'a dania. Niŵa'ögu wö'i, böi mifatörö khögu zamuza ma'ökhö zi mane da'a. Tenga sa'ae sinangea ta'onoro khömi da'a. No da'ö zi tobali sao ba wa'auri nono matua wönogu. Duhu abua ba mangahono göi. Mido ba kabua. Da'a wa tohare dua Ama Fatema. No ufa'ema goroisami khö Nama Nitunö. Ba lö fatiba khönia. Ha wa'ara möiga ba wamasao so'amböta da'ö. Si mane da'a gagu Ama Fatema. Tafongae-ngaela hulö zagö, tafongaro-ngaroro hulö gasa. So nasa zi lö itörö tödöda. Hadia zui da'ö ba khigu? Hana. Lö u'ila wa'erege dödögu khö Liwio andre mege me ide-ide ia. Hadia ni'ilami, ero ma'ökhö mi ba gödo. Fondra'u dangagu wö ga'a, ba sambua bulu tö baero da'ö. Hiza ba Ama Weni, tenga tafaezosi gawu-gawu gosali. Atulö wani-wania, börö me howu-howu zi akhi da'ö. Lö fatimba khöma, hiza'i lö masou wakhe zowatö. Hiza akhigu fondraru. Ua ha'uga fanulo ba gana'a. Ha'uga nga'örö garate, ngawua ba wirö, rozi na ba nono mbawi. Na u'andrö khömi rozi nono mbawi, ba lö khögu hae. Ba na u'andrö khömi gana'a mafirö, lö duhu misöndra ba wa'ösö-ösö andre. Sara mbawi, sara gana'a. Na lafarahugö ba garate, 10 zuta. Baero bondra'u dangagu. Hadia lö si fabao helaelömö ba khigu? Awai zi sökhigö nono ga Ama Bosi. Ba ö'ila göi dania, hewisa na tebua nono andre khöda. Hewisa na tenga akhe si fatutu bu'u ba khigu? Böi mitahigödo, na aekhu döi mbanua ba narö gari. Hadia khöu da'a ba khigu? Böi halö wönu ba gali zuzu. Si mane ga Ama Weni. Fatua lö ua wehedegu andre ga Ama Fatema. U'andrö wa'ebolo dödöu. Akhau faehagö so ba dödögu andre khö Nama Weni. Ya'ugö Ama Weni. No ö'ila ba no örongo wehede ndra akhida andre. Tebai uba'agö. Ohe goroisagu khö Nama Nitunö. Uŵa'ö khönia, "Ma'ifu lö fa'ide'ide dödöma, ya'aga si sambu'a si nomo andre. He göi si fatalifusö, na miwuwu ami furi." Wa uŵa'ö da'a, börö me ero sambua mbongi, ba sambua mbulu tedongi. Lö ufahökhödo, ba lö ufalikhödo. Na famaigi-maigigu, akhigu Ama Nitunö, no ifataula dödönia ba halöŵö da'a. Uŵa'ö khöma, ha wa'ara tohare ndra'aga ba wamasao ya'ia. Lau Ama Weni. Sa'a ba nagole sa ita andre. Si lö aefa talifusö. So i zabu dödö nakhida Ama Bosi andre. Sekhu ba wofanö nono sia andre, mahemolu si lowongi bözi siwa ba Jakarta. Ba lö owua-wua dödöda, na moroi furinia möi fasao zoguna andrö. Matötöna wa ofeta ami mahemolu si lowongi bözi walu. Na tola mihorigö wolohe khöma fefu ngawalö ni'andröma andre. Hulö zi manö gangaetulama. Lau Ama Fatema. Da mabua gahema. Falukha ita mahemolu. No ufa'ema wanofumö khigu khö Nama Mbosi, ba lö fatimbasa khöra. Hiza'i, so zui gangandröwara. No tedou mböwö moroi ba zi no ta'etu'ö. Ba ta'asiwaligö wame'e khöra mahemolu ba zi hulö wongi. Na ahou ita, ba lö sa'ae alio ginötöra. Akha taya ganada da'ö, Ama. Moroi na talögu nidanö ba wangalui kefe da'ö khöra ba zi tanö wohi andre. Honogö ndra'ugö, Luli. Fondrondrongo na muhede ga ma'ifu ba, Ama. Hana lö mi'ila geluaha da'a khöra wa lado'ö mböwö. Ena'ö tawu'u tafuri. Ba ma'ifu na utehe ataya ganada si no latema. No numana zebuania da'a sa'ae. Ugohi göi gana'agu. He awai urege, utöröi mbanua ba zi tanö wowi da'a, ba wangasogö kefe ni'andröra andrö. Tou ga la'ua Ama Weni. Ba zi 6 sa hulö wongi mahemolu, ai ba da'a. Hanya da'a. Oh, ya'ugö da'a ke. Na labe 4.000 sakilo ba uhalö. No ila no möi tou mböli gitö ia da'a. Lau, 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 lau. E Marudi, so yomo. Ana da'ö. Ya'o da'a Ama Nitunö. Ayo, Mu. Datang. Hana ba so ba Ama Nitunö? Hatö ya'ugö are zaböi dödögu bakha ba fasa. Ira ko. La. Izo so zi manandrösa da'a khö. Saekhu ba garapa nibözi-bözi ba andre ga Ama Rudi. Ufaigi-faigi khöra mböwö da'a tenga itugu möi tou. Arahaga hauri gulitö si so ba lou. Aföi numalö föna, ba afeto numalö furi. Hana ba tedou mböwö khöra nasa ya'o Ama Nitunö? Ido'ö khönia uwu, si manö göi dalifusö soroi tou. Niŵa'ögu ena'ö ga Ama Rudi, henagö khögu gefe mato 20 juta. Khöu dania ube'e kabu si no tatanö kofi andrö. Ya'ahowu Ama Hönagö. Ya'ahowu Ina Nitunö. Ayo. Hana wa so ina Nitunö? Möi do mangandrö-ngandrö afogu wö ga'a. Hawara telawu waeleo da'ö khömi? Lö tatu wö nasa da'ö ga'a. Awena lafasao mböwö mahemolu. No abu sibai dödögu, me ebua sibai mu'amböta gefe. Be'e khögu ua nifalali na so zi toröi giröi irömö. Hezo uhalö da'ö khöu ba ina Nitunö? Ya'odo manö ba no tobali niha nomo. Falö'ölö'ö wönatö ndra'ugö ga'a, ba ufaigi-faigi awe'ewe'e nasa guli. Lau ba ina Nitunö, he na so ba lebua si'ae. Folala dödöma umagu sahi. Tosehe da'a sahi. Lau ba hana wa tenga inami zi möi ba da'a mege wa. Tola na sindruhundruhu manö khömi andre. Inagu, möi khö namagu talu amahönagö. Sindruhu wö Zahi. Nifatenge namagu ndra'aga andre. Na lö faduhu dödöu. Ya'e zura kabu andre, nifao'i namagu si tobali we'ewe'e dödöu. Lau, sura andre akha toröi khögu. Saohagölö Zahi, ba no folala dödöma. Ba yaŵa sa dödömi no gohe, ena'ö alio wa mu'aya ia. Lau Zahi, mofanö ga'u, ma labase-base'ö ga'i ira amagu. Sehat. Sehat. Sabata wö. Si tebe mangawali furö kasa. Izo usöndra khö mblakada ama Hiko. Lakada nifasagu khö Nama Nitunö wö gasa. Lö i'ila wa lönia ba galawagu. Öwai haniha zohulugö ba Hiko. Ono-onoda i dania. Dania samuera dakhöu Ga'asahi. Iada'a ni'ilada. Lö alowa da'ö Hiko. Izo lasöndra wa'ebua gefe da'ö ba zi bongi andre. Hadia no ösuli niha andre mane-manu ba Ga'asahi? Tafaigi manö mahemolu. Tunu mbu'u ba zagu na alua ira. Hezo numalö'ö ba nogu? Wa'aföfögö nuhau. Böi abao si'ai dödöu khögu ba huhuo si no numalö föna andre. No u'ila nösi dödögu sindruhundruhu. Samösa lö satua same'e ononia ba wa'anumana. Ya alokha khönia ae ba zi manemane da'a. Duhu ae da'ö. Na no ta'ila lala nitörö oya fönö sulesule, ba böi akha khöda wangawuli furi. Tenga si möi ba zaröu ndra'ugö wonogu. Na asöndru dödöu na no orugi khöra, ba lö duhu, lö möi do ufaigi. U'andrö khöu ina, u'andrö khö namagu, lö sahu ginötö wangawuli furi u'oda khömi. He na Bosi. No mate khöda manu. Alai na mo'eluaha ia andre dania. Mate lö börö-börö. No mate khöda manu wono, lö börö-börö. Tiboi. Wa so ga andre ga. Ba wangombakha khömi. Wa no matema mböwö moroi khö Nama Nitunö, soroi ba Luha Zauku. Ba sinemami, faudu zi no tafadunö ba dalu mbaŵa si lalö, si 12 wa'asazilo, ba soto ba niwali, latuturu khömi iraono dania. Ni'andröma khömi ga'a, mibolo-bologö dödömi. Ba simedama, Bosi. Ma ya'ugö göi na Bosi. Bawi si 12 wasazilo, 1.240 rufia, no matema da'ö. Ba hiza'i, falölösa ba nuwu, si öfa ali si bawi ba 10 rufia firö. Mamane dödöma ya'andrö, mabe nosomi da'ö, mahalö ba ginötö fönada na so wa'amoguna. Ba i'e manö wö samena da'ö ba. Ba ya'e ni'andrögu andrö, ha fa'akhö dödömi dania khö nonoda andrö. Lö fa'akhö dödömö sa'ae ba ga'a. Awai lala wa'omasi ya'ugö akhigu ina Bosi. Ba ya tödöu na ya'ugö zi mane da'ö. Sambua banua dania ndra'aga möi ba luo da'ö. Ba na lö atö, böi ö'ila siga. Herni! Herni, bokai khögu galuo andre ma'ifu. Herni, bokai khögu galuo andre ma'ifu. Hana ndra'ugö ba Liwio? Hana wa ohe nukhamo? Mofanödo fao ba. Ohanu-hanu ua bale, ayomo. Lö sa'ae wa lö fakham, mofanödo ya'e. Ayomo. Hana hulö zi mate donga ndra'ugö ba nitunö. Lö manö fa'ohahau dödöda wamaigi sikha lau. Hele. Ono Gesu tetana ya'o ba Tegara lö fa'aro. Ha wa'öu da'ö ba nitu? Lö ara tömö miwaleŵa khögu. Lö na'i sofeta yomo ba no fahawu fo'öma. Inönö nasa dania ba wangawuli furi. Harumani sa'ae wa si mane da'ö ba nitunö. Lö u'ila sali. Ira satuagu manö da'a fefu. Tebörötaigö hodame hoga bongi, ha börö zinali wa'omasi. Ba gotaluara ninagu faoma ina Mbosi. He, satuau zui wö da'ö dania, ha tö fobaloi inötö. Ya'ia bale. Ba hadia sibai zi lö terou dödöu ba nifalua ndra satuamö andrö? Hana tenga si sökhi khöu? Fa'aurimö miföna wö ni'angerai göra, ba te ufaigi soguna khöu dania. Me hauga bongi, fatua lö mubörötaigö huhuo andre, ba tola nasa i'öli mege asauri amagu. Ba iada'a, sambua ösi nomo ndra'aga, ha fo'angeraigö hezo tola möiga mamiza kefe. Afökhö si'ai na u'angeraigö. Lö omasi do möido ba niha danö da'ö khö ndra amagu sa. Na ua khöu mena'ö. Ba gotalua zi 10 rozi döla geu gafasi. Fefu oi fabö'ö wa laŵa. Ba fefu oi fagölö-gölö, ba lö molala mbuania. Na fefu ita andre oi tagohi niha si so khöta, hewisa ira ba mbanua. Uŵa'ö khöu i Liwio. Heŵa'ae lö khöra okhöta nilahörö, ba afönu khöra okhöta wa'omasi. Aine wöi, angawuli. Da'ö fasao. Ha'uga sa'ae mböwö da'ö khöra ba nitu? Na u'era-erai, tesao ba zi 90 juta. Lö nasa si fao ndra udang. Ba urongo nasa me hauga bongi, no ladou'ö mböwö uwu. Ba ira talifusö na mamatuagu fefu. Ba hadia ube'e famuagefe da'ö dania fefu na no aefa walöŵa. Fefu kabuma, no ahori lagadegö. So göi zi no latutu tanö. Lö sa'ae ulau tuyu mbalö da'ö khöu nitunö. Ena'ö enöna so khögu, ba no ulului fahea gabula dödömö andre. Lö salania Lazi'ö, ohe manö ba wangandrö. Na itörö tödögu khöu da'ö he. Noale, haumö mbanua. Tohugö halöŵögu. Dadao ma'ifu ba Ama Bosi. He falala wamangörö-ngörö ya'ugö, ba ha sabalö alua zalua. Börö me tenga ya'ugö zorasoi. Andrö wa ökhögu wehede da'ö. Hadia wele, lö urasoi. Haogö törö tödöu Ama Bosi, ya'o zangö'ögö ono da'ö khöda. Ha samuza khöu ba meziŵa khögu wa'afökhö. Lau, haniha mbörö? Börö ndra'ugö. Ena'ö na lö öhalö khöra wirö da'ö me hauga bongi. Tenga si mane zalua khö nonoda. Hadia zalua khöu Ama Bosi? Oya seni era-erama. Lai da'ö dale. Na, beda'ö. Sikat. Hadia nifolagö khöu ga'agu Ama Bosi si tobali ömönia khöu ba ga'a Ama Gayusi? No awö sa na dege da'ö Ama Wurugö. Ha ibönö-bönö sinangeania, lö hadia si tobali böli gulo-gulo ndraono. Böi luakhö da'ö la'oe. Tenga nilu'u sinali ba zi mane-mane da'a. Nifasöbi wewe, ena'ö söbi la'öndru wamagatörö. Niŵa'ö dödögu mena, ta'osabua'ö wangera-ngerada ba zi mane-mane da'a. Hadia so ba dödöu ba lau? Hana, tasofu khö Nama Wurugö. Börö me ya'ia zinangea ba gotaluada ba wame'e si sambua fangera-ngera. Hana omasi mena tadugö khöra narögare ba walö. Me manö khöma dada Gasahi. Famöi khöma zi tambai ono höra. Sukat. Lau. Falukha ta ba walö.